y estáis todos tan contentos porque tocan las campanas. ¿Y qué es ese resplandor que se ve por las montañas? Aquí está Jesús, abuelo, y ese resplandor que ves es una estrella que brilla en el portal de Belén. Aquí está Jesús, abuelo, y ese resplandor que ves es una estrella que brilla en el portal de Belén. ¿Y qué te parece, abuelo, si le llevamos al niño rollitos de mazapán y una cestilla con higos? ¿Y qué te parece, abuelo, si le llevamos al niño rollitos de mazapán y una cestilla con higos? ¿Una cestilla con higos? Pero si el niño no come, creo que es mucho mejor que le llevéis biberones. Nosotros le llevaremos chicle y chocolatina. Seguro que a Jesús sí le gustan las golosinas. Nosotros